Nah, terus ini. Terus baru ngisi kode PIN-nya L 183 649 819 77. Terus ini nih ya. Nih. Tunggu. Terus ini tekan lagi. Ya. Itu kan ada namamu itu Oh, ketik remit kilat. Diklik nih. Oh, ini merah ya. Terakhir, yang merah yang Oh. Terus keluar, terus dibayar. Oh. Ini yang disimpan, ini yang dibayar.